Pak, tadi ndak minta garobak dulu. Kak, tadi anak urang tu garobak tundo. Kan? Garobak tundo. Garobak tundo. Tagak. Tagak dulu lah. Tagak dulu. Tagak, tagak. Tagak lah, goyang-goyang stek. Ah, goyang, goyang. Goyang ini, nak sanang ati urang rantau. Karek siko, eh. Oh, ndak, Mak. Ayo. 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 Jadi, Mak. Basabar dulu dari Tukah Buluah jo Kancang ka Jando. Itu dia, garobak tundo. Ambiak garobak tundo-tundo, ya. Kalau maso bujang-bujang, atau supir okanai namo. Itu contoh. Kanai. Udah contohnya, ya. Iyo, dulu tukang garobak di Sangka. Iyo. Atau masuak tu anak nan basarawa putiah, ya. Iyo, iyo. Agiah Alexander. Oh, bagurau bakawan-kawan. Lah badendang kito basamo. Dek mancaliak data parumahan dah. Ha, raso dek panggang tangah lamo. Mati dek.